Hello NNC viewers khan, aji la question tu hoishile 2023 Filmfare Awards te Nagaland la kun pra Best Debut Female Actress Award jitise? Khobor ahi ase, Wokha jai thaka ekta bus accident hoina noijon manu jokhom paise, enika khobor pai ase. Etu ekta private night super bus station koi ase, juntu hoishile Noklak jai thakise via Tuensang. Etu rasta te Coco Bridge osor te Doyang Mokokchung Bridge, etu jaga te December 2 laga rati te accident hoise na koi ase. Police khan koa la hisab te tahan etu laga hadsa la opor te tahan spot te punchi na medical team mati na passengers khan ke first aid dise na koi ase. Noijon passengers kun khan minor injuries log paise, tahan tu hoishile Civil Hospital Wokha te tahan ke shift kuri dise na koi ase. Aru baki passengers khan tu hoishile tahan dusra gari te pra Tuensang pathai dise na koi ase. Driver aru handyman tu hoishile etia karne etu khobor chapi thaka tak te polai na ase enika koi ase. Report la hisab te na koi ase, etu accident kinika hoise koile, etu hoishile over speeding pra hoise hobo pare enika koi ase. NSCN-IM khan pra caution kuri koi ase, dusra Naga groups khan pra Naga issue hoishile hijack kurile koshish kuri ase koina NSCN-IM khan pra Working Committee Naga political groups khan ke accuse kuri koi ase, tahan tu hoishile Government of India la agents khan hote mili na tahan NSCN-IM khan ke Naga political struggle la issue te etu wrong side te thalibole koshish kuri ase enika koi ase. NSCN-IM khan pra allege kuri ase ki Working Committee aru Government of India khan tu hoishile mili na history tu repeat kurile koshish kuri ase enika koi ase. Ketia puila Nagaland statehood enika ula time te NPC aru Indian Intelligence Agency khan pra mili na Naga political issue tu hoishile hijack kurise, kinika koile 16 point agreement anna, etu same tu hoishile repeat kurile etia koshish kuri ase enika NSCN-IM khan pra koi ase. Working Committee khan pra etu la age te November 23 la din te NSCN-IM khan ke koisile ki NSCN-IM khan tu hoishile etia Indo-Naga political etu issue laga opor te solution ulabo la osor te puncha time te tahan goal post change kuri ase koina. Etu te NSCN-IM khan pra warning di ase ki tahan Naga issue la opor te etu groups khan ke enia hijack kurile koshish na kurile karne. Etu la opor te NSCN-IM khan pra tu hoishile Working Committee khan ke iman tak accuse kuri ase ki tahan 1997 la age te ceasefire laga age te tahan Indian military camps khan te shelter khan lui ahishe na aru baki ki ki khan koi ase, juntu apni khan interest rakha manu khan sabo hoishile ekbar pause kuri sabole karne janai di ase. Dimapur District Gaon Bura Association khan pra Dimapur te street vendors khan ke tahan temporarily time karne December 4 pra luina tahan relocate kurile karne koi ase. Matlab tu hoishile dusra jaga te shift kurile karne koi ase. Etu festive season ahina thaka karne. Tahan pra etu decision tu hoishile district administration, DMC, law enforcing agencies khan hote milina luishe na koi ase. Aru etu te street vendors khan ke Haji Park, Hongkong Market, nohole supermarket area te festive season khotom nohoa tak tahan nijor shift kuribole karne koi ase. Tahan pra koa tu hoishile, etu manu khan movement kura etia festive season aha time te traffic congestion nohobole karne, ample parking space karne tahan pra etu decision luishe na koi ase. Jakali la khobor moikhan saisile NBSE pra HSLC examination aru HSSLC examination 2024 laga examination routine la opor te jankari dise. Etu laga opor te etu exam la routine tu jodi apni khan miss kurina thaisile, moi screen te di rakhi di ase, duita exam la bi apni khan ekbar pause kuri sabole karne etu bi janai di ase. Naga chukra khan pra once again Nagaland la naam ucha kura la dikhi ase. Etu tu hoishile Mixed Martial Arts National Championship, etu para Kolkata te khela December 1 pra luina December 3 tak te. Etu te Naga chukra khan pra medals khan bishi jitise enika koi ase. Naam koa time te pronunciation galti thakile maaf kurile age janai di ase. Lechon Thang pra gold jitise na koi ase. Aki Vito pra hoishile silver medal jitise na koi ase. Tahan la category te hoishile bantamweight koina koi ase. Aru Thanmi pra hoishile tai flyweight division te bronze jitise na koi ase. Nichule bi bronze jitise na koi ase lightweight category te. Etu para recently conclude hua Mixed Martial Arts National Championship te. Etu te winners khan ke bishi dangor congratulations moikhan NNC family la side para bi janai di ase. Etu para 2023 Hornbill Festival la 24th edition te Tikhir tribe la ekdam emotional debut hui dikhi enika koi ase. Tikhir tribe, kun tribe tu hoishile April 2, 2023 etu sal hi ekta separate Naga tribe officially recognize hoishile. Tahan within 3 days, 307 kilometers, 19 hours la journey travel kuri ahina tahan Kisama Hornbill Festival la venue punchise na koi ase. Etu para 51 troopers khan para tahan participate kuri ase na koi ase. Etu te 21 mota ase, 29 maki ase na koi ase. Aru tahan la sal tu hoishile 35 to 50 years majo te ase na koi ase. Tahan first time participate kuri ase enika Hornbill Festival te. Etu te tahan excited bi thakise aru nervous bi thakise na koi ase. Etu te tahan ekdam short period of time, 3 din la time, etu te tahan nijor, tahan la folk songs khan, traditional costumes khan, etu sob prepare kurise na koi ase. Kile 3 din kurisile, moikhan sob manu jani ase, etu para bi ENPO tu hoishile participate kuribo na nakuribo, etu sure nohoi na thakise. Etu te enika 3 days la age te etu officially announce kuri dia te tahan bi enika participate kuribo karne etu sob tu hoi dikhi enika koi ase. Election la opor te hoishile etu bar Tapi Assembly seat tu hoishile NDPP khan para retain kuri nishina koi ase. NDPP candidate Wangpang Konyak para etu by election tu Tapi Assembly constituency te Sunday din te juntu din te vote counting hoishe, etu te tai 10,053 votes secure kurina tai Wanglem Konyak, kun manu hoishile Congress la candidate thaishe, tai ke 5333 votes para harai dishe ena koi ase. Wanglem tu hoishile 4720 votes paishile enika koi ase. Baki India la charta states juntu jaga election khilina ja kali vote counting hoishe, tate la results tu hoishile enika ase ki Madhya Pradesh, Rajasthan aru Chhattisgarh tu hoishile BJP power te ahibole ase, tahan majority jiti loishe ena koi ase. Rajasthan tu hoishile Congress para rule kuri thala ase, hoilebi etia Congress ke hatai dina BJP etia tahan government banabole ase. Fourth state Telangana te hoishile tate BRS khan para government banai thala ase, hoilebi etu bar Congress para majority jitina tahan para government form kuribole ase enika koi ase. Etia fifth state Mizoram, juntu jaga te bi election hoi dikhi ase, ja kali Sunday din tu hoishile apni khan sob janai ase, EC para tahan la vote counting tu hoishile protest kura piche te postpone kuri dise. Aji tahan la vote counting hobole ase. Etu te etu la ki results ulai, etu tu hoishile aha kal la khobor te apni khan ke update kuribo, etu bi janai di ase. Etia apni khan la general knowledge karne India la kuntu states khan te BJP khan para rule kuri ase, etu tu hoishile apni khan screen te sai ase. Aru etu tu hoishile kuntu states khan Congress para India te rule kuri ase, etu apni khan sabo pai ase. Etia yate BJP para enika tinta states te majority loi te jita piche te Union Home Minister Amit Shah para koi ase ki manu laga heart te, manu la mon te hoishile khali Modi ji ase, khali Modi ji ase enika koi ase. Apni khan la mon te kun ase, apni khan bi likhi janai dibo pare. Meghalaya la Rachel Remeka Jairwa tu hoishile etu bar first Miss Hornbill International 2023 crown tu hoishe ena koi ase. Arunachal Pradesh la Mosang Tanusa Gogoi second te ahishe ena koi ase. Vizotolo Sijo Nagaland la tai third position secure kurishe eneka koi ase. Etu bi apni khan sob ke janai di ase. Alop time para moikhan eneka khobor huni pai thakisile ki Maldives te India la troops khan tate station thaka, etu Maldives la notun president para tai pura wapas pathai dibo koina koi thaka, etu etia hui thaka la dikhi ase. Etu hoishile India aru Maldives la majo te tahan official agreement kuri loishe koi ase ki India para India la troops khan kiman ta tate station rakhi ase, etu sob tu hoishile withdraw kuri lobo koina, aru etu update tu hoishile Maldives la notun president Mohammed para di ase. Hamas khan para tu hoishile koi ase ki tahan etia Israel lote etu ceasefire nakura tak ekta bi tahan prisoners khan, hostages khan tahan exchange nakuribo ena koi ase. Tahan para tu hoishile koi ase etia bi Israel la soldiers khan aru tahan la civil manu khan kun khan ekta time te Israel army te serve kuri thakishe, tahan ke hostage banai rakhi ase ena koi ase. Tahan para tu hoishile koi ase ki war tu ki ane tahan etu face kurile ready ase, tahan tu hoishile compromise nakuribo eneka Hamas leader para koi ase. Israel la Prime Minister para bi koi ase ki tahan Hamas lote war kura tu hoishile tahan continue rakhibo koi ase. Jitia tak tahan la kiman ta goal ase, etu pura achieve nakore, titia tak. Tai para tu hoishile koi ase ki Israel tu hoishile khali Hamas khan lo ekla nohoi, but Hezbollah lote bi tahan continuous action loi ase eneka koi ase. Israel para tu hoishile etu bi koi ase, tahan la defense forces khan para ki tahan Hamas lote eneka tahan war kuri thaka time te Gaza te 800 opor te eneka rasta tunnel connect hua laga eneka tahan para uncover kurishe ena koi ase. Etu te half opor tu hoishile destroy kurishe ena koi ase. Tahan para koa tu hoishile etu bishi bhag tunnel te jala etu rasta khan tu hoishile civilian areas khan para ase ena koi ase. Etu tu hoishile civilian buildings khan, schools khan, mosque khan, playgrounds khan nishina eneka jaga para ase ena koi ase. Hamas khan para etu la age te koi thakisile ki tahan la hundreds opor kilometers la tahan tunnels khan thaki ase koina. Russia Ukraine war tu hoishile, Russia la defense minister para tu hoishile koi ase ki Ukraine tu hoishile tahan June mahina te counter offensive, matlab tu hoishile Russia lote eneka aru jawab dia, etu shuru hua piche te 1,25,000 tahan la troops khan, Ukraine la soldiers khan murishe eneka koi ase. Tahan 16,000 units opor te tahan la various weapons khan bi eneka tahan loss khaishe eneka Russia para koi ase. Russia para tu hoishile koi ase ki Moscow tu hoishile etu war te ekdam bhal position te etia punchi ahishe, jabki Ukraine la military khan tu hoishile etia bishi niche giri jaishe eneka koi ase. Etu kotha tu hoishile Ukraine la ekta MP para bi claim kurisile ki tahan la country laga military leadership tu hoishile 2024 te bi etu war te ki kuri ase eku plan nai eneka koi dikhisile. Aru ephale Ukraine para tu hoishile Russia la forces khan tu hoishile tahan la soldiers khan kun khan surrender kuri ase tahan ke shoot kuri morai ase ena koi ase. Etu la opor ekta video bishi internet te viral hoishe, juntu te duita soldier kun khan tu hoishile Ukraine la soldiers khan ase aru tahan tu hoishile Russian para tahan ke dugout te raina thoi lua time te tahan surrender kura time te tahan ke openly shoot kuri morai dia la dikhi ase. Etu la video viral hua te Ukraine para koi ase ki etu tu hoishile ekta war crime ase na, ketia war te soldiers khan para surrender kure ena tenia morai dia tu hoishile etu thik nai koina koi thake. To etu Russia tu hoishile enika kuri ase, enika koi ase. Russia para tu hoishile etu war crime tu hoishile deny kuri ase. Tahan etia 21 month pra etu Ukraine lote tahan war kheli ahi thaka time te Ukraine la capital Kyiv laga mayor para tu hoishile claim kuri ase ki Ukraine tu hoishile ekjon manu la mood la hisab te hi chuli ase koina. Etu tu hoishile Russia lote tahan war khela shuru hua piche te ekta single meeting bi tahan la city lote, matlab Kyiv la mayor lote Ukraine la president para kora nai ena koi ase. Etu te tai para koi ase ki Ukraine tu hoishile etia karne tahan counter offensive kura te tahan fail hoi ase koa tu tai bi accept kuri ase eneka koi ase. Jakali Sunday din te Red Sea te ekta American warship aro bishi commercial ships khan la opor te kunba suspected drone attack hui dikhise na koi ase. Etu te explosion khan bi hui dikhise na koi ase. Hoile bi etu pra dangor casualty hua, dangor jhamela hua ena tu hoile dekha nai koina koi ase. Hoile bi enika warship la opor te aro ena commercial ships khan la opor te kunba drone attack kura tu hoishile etu kunba kurise tahan etia etu bisari ulabole koshish kuri ase enika khobor pai ase. Indonesia laga one of the most active volcanoes, Mount Merapi tu hoishile jakali Sunday din te erupt hoise na koi ase. Matlab tu hoishile etu phutise na koi ase. Etu te etu laga lava, etu laga ashes tu hoishile 3 kilometers upor tak sky te uri dikhise na koi ase. Aru etu laga tukra khan gira tu hoishile ground te hoishile 2 kilometers la distance tak giri dikhise na koi ase. Etu te dangor hadsa kiba eneka hua tu hoile dekha nai. Hoile bi etu eneka phuta laga etu laga video etia bishi internet te viral hoi ase. Europe te hoishile, like Germany, Austria, Switzerland, Czech Republic, tate trains khan aru flights khan bishi cancel hui dikhi ase na koi ase. Kile koishile tahan la tate eneka snowfall, heavy to heavy snowfall hui dikhi ase na koi ase. Etu te Sunday laga morning te tate bishi road accidents, traffic jam khan bi hui dikhi ase na koi ase. Tahan la tate weather tu hoishile achanak pra over thanda hoi jai na eneka bishi heavy snow gira la dikhi ase na koi ase. Bishi flights khan, trains khan aru etu cancel hui dikhi ase na koi ase. Tate etu weather tu hoishile olop time karne eneka continue thakibo eneka bi khobor pai ase. Gamers khan karne ekta khobor janai dibo tu hoishile PUBG Mobile World of Wonder khan pra ekta nutun mode ani ase na koi ase. Etu tu hoishile tahan la 2.9 update te hide and seek gameplay ani ase na koi ase. Etu hide and seek te hoishile duita group thakibo, duita team thakibo na koi ase. Seekers khan tu hoishile etu hiders khan ke bisari na eliminate kuribo na koi ase. Aru etu hiders khan tu hoishile etu seekers khan la pra tahan bachibole karne polai thakibo eneka koi ase. Aji la last te, etu 12th World Choir Games South Korea te hua te, Nagaland Chamber Choir pra kiman ta medals jitise koa, etu la right answer tu hoishile duita gold medal jitise. Etu bi apni khan sob ke janai di ase. Etu bi moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai apni khan sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor nutun update lote aro log kuribo. Apni khan la mon te kun ase, apni khan bi likhi janai dibo pare.